Helo, Mae'r dwi, a dwi eisiau helpu gyda Uned 2 y cwrs Sylfaen. Nod yr uned yw gofyn cwestiynau a siarad am bobl eraill. Asking questions and talking about others. See. Dyn ni'n defnyddio see to convey who is, which is. Mwyn uno, to link, two parts of the sentence. Dwi'n nabod rhywun, mae e'n gweithio yn yr archfarchnad. Dwi'n nabod rhywun sy'n gweithio mewn archfarchnad. Gwrandewch. Dwi'n nabod rhywun, mae e'n byw yn Llanelli. Rhowch y ddwy frawddeg at ei gilydd. Dwi'n nabod rhywun sy'n byw yn Llanelli. Angharad, rhedeg i'r gwaith. Dwi'n nabod rhywun, mae hi'n rhedeg i'r gwaith. Uno. Dwi'n nabod rhywun sy'n rhedeg i'r gwaith. Nawr, eich tro chi. Bydda i'n rhoi 2 frawddeg i chi, a rhaid i chi greu brawddeg gyda si. Iawn. Gwilym, Pontypridd. Dwi'n nabod rhywun, mae e'n byw ym Mhontypridd. Dwi'n nabod rhywun sy'n byw ym Mhontypridd. Fion, darllen llyfr. Dwi'n nabod rhywun, mae hi'n darllen llyfr Cymraeg bob wythnos. Dwi'n nabod rhywun sy'n darllen llyfr Cymraeg bob wythnos. Gwion, golchi'r car. Dwi'n nabod rhywun, mae e'n golchi'r car bob dydd Sadwrn. Dwi'n nabod rhywun sy'n golchi'r car bob dydd Sadwrn. Aled, Tonapandi. Dwi'n nabod rhywun, mae nhw'n byw yn Honapandi. Uno. Dwi'n nabod rhywun sy'n byw yn Honapandi. Da iawn chi. Nawr, yn negyddol. Dwi'n nabod rhywun? Dwi ddim yn nabod neb. Dwi'n nabod rhywun? Dwi ddim yn nabod neb. Eich tro chi. Dwi'n nabod rhywun? Dwi ddim yn nabod neb. Dwi'n nabod rhywun? Dwi ddim yn nabod neb. Dwedwch ar fy ôl i. Dwi ddim yn nabod neb sy'n byw yn Llanelli. Dwi ddim yn nabod neb sy'n rhedeg i'r gwaith. Dwi ddim yn nabod neb sy'n golchi'r car bob dydd Sadwrn. Nawr, y cwestiwn. Wyt ti, ar dechrau, ie? Wyt ti'n nabod rhywun sy'n byw yn Llanelli, rhedeg i'r gwaith, byw yn Australia? Yes a no? Yn gwybod? Gyda wyt ti? Ydw. Nac ydw. Wyt ti'n nabod rhywun sy'n byw yn Australia? Ydw. Nac ydw. Iawn. Tipyn bach mwy am gwestiynau gyda si. Mewn cwestiwn, dyn ni'n defnyddio si ar ôl pwy, beth a faint. And before an indefinite noun, verb, adjective or preposition. Pwy sy'n mynd i'r gêm? Pwy sy'n archebu bwyd ar y we? Pwy sy'n nofio yn y môr bob dydd? Pwy sy'n athro?
Pwy sy'n nyrs? Pwy sy'n oer? Pwy sy'n ar y bws? If there's a definite noun or pronoun, dyn ni'n defnyddio yw. Pwy yw'r athro? Beth yw'r pris? Faint yw e? Ond, peidiwch â phoeni, byddwn ni'n gwneud mwy o waith ar si ac yw yn ystod y cwrs during the course. Iawn, un peth arall yw gofio. See is only used in the present tense, yn y presennol. Dwi'n nabod rhywun sy'n chwarae golff. Dwi'n nabod rhywun oedd yn chwarae golff. Dwi'n nabod rhywun fydd yn chwarae golff. Felly, dyna ni, 1 neu 2. Hwyl fawr!